Kubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Sumurubiri ubwo komenya ukunya murubiri kuba kirakira litko ya Jumatano ucakense ya munene suweka cinse ibere cyamugoroba ekere bono togo kwanira amarwire aho naboyigo emechande yo ere asimibire ya mwanyabantu nalitko rero nyibwate daktari gaiga uyontere to kwanire umucando gose oburwire bw'ekinyigo eyumanika na kidney failure ekere oteto natuma nyibuna kinyigo urwiro bwega nikiye korege kuboreta na kiboko weni wana kiboko ringoriwa naboyigo cinjiro munda wente kubwatia chuwe tanga kubase okonyora uburere bw'ekinyigo ubuno mancho mu rigereri ngo kwariganya be kubusangana twikomayo ekenemo kwinyura una nabakwendera utubwatia sense mbere ya Facebook with Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube ni wora tunyore with Ndizi TV News asense mo ya asense mo y'umutandao Twitter ni wora twitwetera @Ndizi TV News na wega se website yetu www.ndizitv.or.ke eriyo togendere kumanya manke eketariane Evalino Sero kwa nitusange naye wikomoero. Karibu sana daktari. Asante. Abagote yo mwanchi murigereri yetari yawo na indenga yiga gukora imirimo. Okay. Nincha stamali etani gonkoro kwa Kisii Okongo. Nikongo toka senya gitari yobo ningore ya Rakdens Medical Center eyera setauni ya Miruka. Onyo wetu Kisumu Nyamira Road na otora semendo de semo yechiro. Bono lero kwa twariganire ko kwanira soboroide bw'ekinyigo kinyigo ni kire ibera somobere bw'anyabanyabantu nande nigo kirense moya inse yo mugongo go kire ibere ensemo yo kolione yo kobechonsi ibere abuno kinyigo kigotoka kinyigo totara kwanira oboroide bw'ekinyigo totayango kinyigo gwatwira kigotoka se ensemo yo mubere egasi y'ekinyigo ningi asomobere egasi y'ekinyigo asomobere nere gasi ene in fact kinyigo ne cyo tokora cyasibya manyinga asomobero ito na inde cyasokyo obuchabu bonde bwensi obogoso asomobere yaito igo kinyigo kero cyasarikiro se cyaferiri nigo tora gutwara emitande emege ndori ko nyara gosibya manyinga ito asomobere no buchafu buri bogosororo tibo ko nyara gosoka ko asomobere eyibo no buchafu boko boto ko boriteni asemebere yaito bokoreta emechande emenge mono abantu tebya ngo gusareka wekinyigo ningiye kena kiye ukwirera umuntu atenda kinyigo cyasarikira bono ugusarika wekinyigo ekonakero kinyigo cyangira gukora gasi yabo eria cyatonge to cyabwene ta gukora asomebere ya mwanyabantu eitu atebire nga kinyigo gasi yabe nyingene yo osibya manyinga asemebere yaito no gosokyo bochabu igo kero kende kwabeire nga bono kwanyari kinyigo cyawo cyaferiri ose cyasarikire nabo gutaka gutware mechando mune yabange tokonyora to gutaka kona kweyagia asemebere kwanyora nigo bimbete ose no bosio amagoro nigabimbete kwanyora no kweyana kwabire umuchando asore ukubona okoro kinga kinyigo cyago cyanyale kobaki cyanyale gutwara umuchando ke kwerega asiye kinyigo no go balance amacha asemebere yaito yogo soke na kitogo chere itogoro kange acha ya chenke igo didi kinyigo cyakorega asiyabo cyasibiria manyinga obuchafu nigo bogwetera ase chabo echo ya chenke korwa semebere yaito twasokyo obuchafu bori bwensi korwa somobere yaito wetere ya chenke anene mono nkige kwirira kinyigo kiga cyasarika somobere kinyigo gosarika somobere amarwire ngokorale cyasarika ose bintu biri tokoria anene mono bono muno amarwire muna ega diabetes ubugurire bw'esukari no bwa pressure ekera manyinga atari kwenda ase kinyigo nto bwate kinsemo kinyigo ekirenga togoteba utaraika ase nyigo imeye nyigo na kero gwetaniri ase nyigo bono mune ekero yutote nga bono obo muchando rase utaraika ase kinyigo
ebon to kolkanga pre-renal causes amanyinga angiro ogaraki amanyinga taigeti biya se chinyigo aibona ego kose blockage ose yakosi bona amanyinga yega manyinge kera abolire igobona chinyige chinchigo chigotwara gas chigokora those are pre-renal causes amarwire osonyole muna accident amanyinga koreki abere cut off igo manyinga atachete ase chinyigo buya chichigokora gas yabo buya bono watwariro mochanda osoyara pre-renal asi chinyigo chitaraikirwa chigo ikase chinyigo nyore ose muna accident obridi ase nyigo yago abone koba mochando yore within the renal abwasi chinyigo gati bone kero yetandi ase chinyigo ose muna chi kidney stones oko muna wate no wate kidney stones abone gwetandi ose blockage chigamuna chiabo cancer echichigo cause bone nyige chi pipe ose mepire ye konyara gosokia obuchafu obugochiororo chikanse chigo compress ye kwa dermases igobone chigo koraki echigo compress the tubes njiko nyara gokoraki njiko nyara gweti obuchafu bolibia echida chikase brada eyibone keboche kya mache elinda chigo koraki achigosoka gwatebire chindagira na chiro chingwirira chire ndagira kecha nene chire munda atware umuchando go kwanga wichinyigo chindagira echigamune chigachibwata lot of mercury echintoxins chinyinge echichigo chigo chanda chinyigo chito gokoraki chigo strain na chigo strain mono echichigo bono chichake korosa bwango nekero charo sire gasi yabe gokoraki egokeana ine twachaka gochando mochando bono muna mache nchigo so kibia to chake kona kobimba amba ndokiane no konyora bako twaro umuchando yigano na bana beke goye ko usina abantu bemyake menene muntu nde bwansi nabago twaro umuchando bwechinyigo wetere emyaka anene mono okay abantu abanene mbaingereti emyaka eria chire gekogera no emibere yabo ebinte binge byakorereke byarosire lakini onde bwansi nebo mwana nabo gotwara borere bwe sukari kogo strain yo borere bwe sukari nya turi konye control bya turi konywa mari ogo munata keire kwa korereke wachandire amari ogande onsi okonyu ni gakoenda gosibi gwararia ase chinyigo elinde irane amanyinga no agosiperi wachingire linda tara chikokoraki achiko konyo mobere igobono ebo mwana ebo monto rigati ebo yokongire twins nabo tokonyoro mochando bwechinyigo ane mono mnabe bakonywa amarwa yago kore emibere yeto yakoraki amasari chemical chitiro seiri amaru nigo chiko musama chikorwa somobere twabanga bono twomiro mobere itokorukanga dehydration ero no mochando kwararire igamari ogo togotumika nararora kugusa amache korwa somobere chinyigo ntotakire tonywa amachare buya kwararira amacha amange arase kiwango irinde obuchafu bolibokoreki bonyare gosibibwa korwa somobere anemoni sokori eri omonto konywa marwa okonyora nene mona akoreki omubere bwayo nigo koteki obuomete igokonyora nene mona kugania konywa amacharaki ara amange erinda chigo dilute toxins tenga somobere erinda nyare ko omubere bwe ko kumusaba ama utware rango erinda chikobaki achikomokonya asibia tsokyo bochafu boli korwa somobere ama ngo konera muna marwire yawo ngore tare ngo irera no muntu chinyigo chaye chasarika era nyarikana uburire bwo somochando bwo twara chikiro chininga somobere so besti era ngo changere muntu chinyigo chaye sarika abo chigo changi amaftali nabago brock kwarorire toro wata mafta manga somobere no kweyana no exercise yokonyora bono koreteki ayo isaranse togo tarake kwarosa na inde bona ekero go taro so koraki amaftali ekera abire broken down ago so kichi acid chinyinge wato ko mobere go bwata lot of acidity so metabolic ndo bwate metabolic itogora uko buno akori ogo kenyo kori kwendagira na inde bono monto mono konyora koragira tari gokoraki tari gokora gasiri ndo mobiro yokoreki onyare kwerosia igo bono na digestion yaye ekuirangora ekibono giachangia mobiro yo twaraki chi acid chinyinga so mobere toxins jikoba igoro igo bono nere na bagokoraki na bagochangia abange bono ababa nene ababwate mebere menene memu kumana bakonyora amaro mne sukari aya pressure no ara singenjak emekino ene ile gwechiweti amanyinga ego strain amafuta ya koreteki atangete mekia abono ekero ngone kyumungo ndakora amane buna gose akagire buna nabwate umujando bwo kotako gose bwe chinyigo eri atarra sinyagitari biri common signs and symptoms inchiri chichi
yente getangani onye tori gotoki mache ekunye tori kwende achenke amacha gake akeire ine njere ndange kogera korwa se chinyigo erindo manyengango kora chirebia amati no bwenerete goiterabia ekegwango ngere kya macha at least 2 to 3 liters kwarorire igobono nye machi tari gosoka no agotigara asomobere na ibone go bochafu torakora ki torabosoke so nye machi tari gosoka ine saine ntangani egento gya kabere onye gwachakiro korose umaguru nko bimbare igori tende amasaso moberogo okobimba ku mobere nabo pia go koro kina ki umuchando koreki obeire toko gendo sine chirabu bono kuningoribwa oise go pimwa amatari na ba ekara yawo ya matse na bego tebangana ki umuchando nori egeiga onye kara marabu osabere periero aina mataribu aina to bwenete goitera lakini bona ali achakiro se ko twaro bubaririgete ime kabwa to bubaririgo no koro kingana ekegwango kiao kyo mobere gyo konywa mate ngekorete ki gya keire na kia mata yega bona ale konk atwaro se na bwate muna manyinga ime bona abarirete abona nara nabago kora kingana ki aigo mochando no kadeteki no rororo eita manyinga senara kolik ngwetare osi you are too dead again tongere ke gokora torigo sokya machare amasafi again tokende kie chinyigo specifically ekero bwata ma ugwitera mate abwateri iguro libure lyo ligokora kingana ki again tongera tokunga proteins inchira sa macha gwine ekera gutwara libura nene mono no bwenete kweboria inki kyagera na itira masa bwate liburo li proteins ayibono mono abu no bwato mutsando bwechinyigo sana afadhali bono tware osenga namo chitiko balira ke aboko teba na amacho taranyo isaino sina chenjete karo koreki wendo unywa machi watere na manto ekero kwaro na machi tayoriyo taite kondo sina jenge iranyari kanarinde yekira se okwendaje yikirinsa kirinsa ero ntotebe no mutsando bwechinyigo ekero bwato mutsando bwechinyigo no ne tokona na bokwendaje ngai kirinsa tali mwana marwede nali mune sukali ali agotende okunywa amacha amange na indo nyasoki bwango ayimono toko tali nyigo abutore keroro bado ke kogeronyo kogosokia mache iko chinyigo cyango nkokora kiri inchiregasi ana ni chinyige chigo sibichi sokyo bochafu igongo kora chiregasi ekero gwitera macha amange ekera keire abuno mochandore tutarenda somo tumukomoke yonchinga kinchiro konyora chinyingo ngonda tena na igure rikerege gintu kimbwatite bune keuno intote bensa ine ya moyo koro kinana bwate muchando bichinyigo anene mono ebono nabo kweboria ndo umuntu agocha tebinga ensemo ya makerega nigo nkoigwa bororo abuno bwenete bwebori amachane mbu yagosoka oenda sumunyagitari akoningorie kekora chinyigo chiri chiboru amanyinga andonsi no eni rigwakiro nenyundo amanyinga ali achakwero obororo mborororo igombuya okoreki ogendo obori chinyigo mogongo inse mwanzo ekero kwaigure nga gwakiro sinekyono mono togoteba abu chinyigo no chiralia amanyinga betenda chinyigo buya nabo koraki nabo koiwo bororobo bia mono mwenje muri wano na kwabere goko igu ni gotogenderete gukwanire gure gusarika we chinyigo twabere to koigu ningiye kwirera umuntu chinyigo cyasarika nabo igo ebiorokerera imbiri bye umuntu abende kurigererio yomanya utarira inyagetari wikiraga tugaturira sumutumo kumokeigo ekero toreirane ndoendere kumanya na kibako ringoria na kibako ena nubo wene nabo igo chinjera cyo wetanga tubasa guskare Yabu television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchuri bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chosi eriobwekere abarigeri ya Kuruchi County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
okoliole nyumba kugura obulemu okugura Gusii property management tubwe chandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamang'naya asigi kegitambe no baleime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongolia gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragiria utagete omurigireria asamang'ana yugo saseria na korolekana komesete kigima busyu bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa gusokoro isigwa chinchara chiamagoko na maguru na kurusigwa risangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana numunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange machine cheito gochigo kurigererio nduto koereza bunurwarete wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakore tokonyoro murwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inye isano gusumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Boigo nabuku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene mwanchi omurigererio Ndizi TV ekera bono gendrete gutobwatia asomurubiro gwo komenya okuyari twarerekera tugendrete gukwanira iguru yo gusarika wetinyigo twabere tokuiwa mange aindente togendre yokumanya okoringori wa wetinyigo chiga gose okoringori wa okobwenwa na boigo chinjira chiwetanga yobono ngokwarira nainde togendre gusanga naye wikomoiro karibu tena daktari. Asante. Twabire tugukwanira mange watumanyire naki chinyo gusarika wetinyigo nikiye koreta na inde naki byorokerera biro muntu akurigererio manyabono yekiro muntu nyondre nabwo atebiyorokererio bimuna watutebya utarira senyagitari una inwe abanyagitari chinjira kechi mugutumia kuborinko lya gusego pimo muntu kumanya guse nabatugurero we chinjira nto bwate chinyinge na inde enchere ntanga nene yogo pima amache achi yenke togo sokya abo togo pima tumanye na kyo muchando nga yoberere asa amache muchando norororo eya kabere nabo togo akebicha imaging okwenda bwa kwebicha osene ya ultrasound ndo bwate MRI kwarorire anafika gwa kiro step ne yege bicha ero na be koro specific ne kanso bwate nga yo muchando yo gobererete kwarorire iki wango kende togo pima na manyinga torusia manyinga
nabo tukumanya ntubwate urea iye bwene togosoki gorwa somubiri tugopima amanyinga tonyore urea na ikene nkerororo kinakereke korukunga creatinine kirasa amanyinga tugopima ibero tonyore mbire igoro nabo togotebanga omuchando bw'echinyigo nokoreteki norororo gekogera urea iye nere gosoki gwakorwa somubiri kwarorire igobona ise koba nemere maintain da somubiri yaito igeto kumenya chinyigo cyakorereki cyatwarikiro omuchando echina ishinjira cyo kamugo tumika gupima anile mono na amanyinga tugopima tupima amache na inde twakene ebicha bonekera omwana ori omuntu nabwate omuchando yegana kimugo kimwaru obwenya obwene w'echinyigo nubwo kugokonya omenye omenta amatuko asobwiko bwense nyigo nchiriko wena gichiasarikire igo no konyora okogenda se dialysis wende dialysis erindo konyo gosibigwa amanyinga ombo chafu boli bakoreki kunyare korusu korwa semebere nechi machine echire type ibere kolingana ne chinyigo chiaonga chisarikirete ndobwata acute echiga chiraso moboseka ono bono togoteba na inde ndobwate chronic omuchando ori opere opasistry asomobere nabo kobekero nyekera acute onyare kotebi kungabona ayo ko wene kwago gotose 2 times in a week to 1 to 3 times in a week okora kigosiberi kuchinyigo chiago kwararire erinda manyinga asibigwe omuchando ori oruserwa asomobe ntobwate botable nabo kobekerwo sene catheter wasiberi gosogenda over attached ne machine echiga dialysis machines onyare ko attached nororo kwenda wasiberi wa schedule bonege ntekenene kero chinyigo chiasarikire okobekero nye treatment ya dialysis nechinga obwati onye gotebiri Monday na Friday okogenda mbuyo obwati clinic otabwate ti okorosio omubiri muchando uri okoreki nande stire kero chinyigo chia ferrin nabo chigokore michando yende asomubiri none enkoro nabekwanga okore gasibuya omuchando go gusarika w'echinyigo ngwambukero rotatebe one naba iburi gosumu iburi naro ubwato omuchando yiga bono abana baye no ambukire go chia sabana baye kero bakire nabara kwikire onyore none umwana oyo muyigo twari omuchando tali mono unless onye tekosie feria y'echinyigo yago niyo yarenge cancer nere kwambukira ngabora nyore cancer ichigokose omuchando yo lakini ngabona umururi bw'echinyigo onye kwarenge konywa maru mwana oyo tanywa maru natwara omuchando yo takonyo twara igego depend ngento kitori kwambukira to koiboru nero neri okwenyora lifestyle yaito nero yagerire mono anene mono tutware omuchando bw'echinyigo na kinga yewe ikera kwanyora omuntu ngo ibuture bataba kidney transplant gochencheri wenyigo gose kubeke wenyigo nereyo einero nenchireye moyoko wena nabogo kwa dialysis onye yasinyiro oseye ingali stages onye mo kwenyara nabogo genda oyo mino osande monyoro omuntu agodoneterie ekidney erindo bekeru nayo gende recommend obugema iginyare kano ntebo omuntu obere no muchando igasige kigitambata manyeti ikire enyigo yaye yasarike ose chinyigo cyaye cyasarikire nabo ego chance yara chencheriwe ebo nabo go chencheriwe enyigo eke omuntu achencheriwe enyigo enke kange ngana na kyara menya so kunyugo lifespan eko depend in lifestyle kwarorire igo munonye go kwerenda biyane nyige eri kwanyade ko pago koewa nabo komenya na inde go depend emyaka erenga kwalenge onye kwalenge 70 years wachenjeriwe kwarorira bono lifespan yao nabo take 100 years because wachenjeru kwenye myaka yako reki yengekanire onye kwalenge omwana ochenjerigu lifespan yao it depends ne myaka eria obwate no kwerenda mono no kwerenda bono emechando anena moneri guchi ya etwekero omuntu aberire no muchando go serika w'ichinyiga asirike getambe neriye michando nabo kunyara bono gutwara umuchando bwa manyinga itokurukanga anemia uko gekwera amanyinga yatari gukora tari kwenda asibigubiya asomubere igo konyora bono ayubwata umuchanda amanyinga yakora ki chikidney se chigacinyigo na chikorosia nene mono red blood cells chi cells ya samanyinga chikorwa red blood cells nache kidneys chikoroseliwa mono igo bono onyara umuchando igo bere mono red blood cells to kunyara gukora ki igo gutwara umuchando amanyinga kiwanki amanyinga yekoba kerense ayande nasa mawa amawo onye cytoxins njiko nyara korusigwa asomobere
muna potassium kere nyinga ase omobere na calcium ekete okonyora bono okotwara omochando bwa mauawo okunyana boko bune konyora ose na accident osikende iga gwakoreki kwabunekira ase eng'encho toxins chiri ase omobere obo chire chinyinge mono enkoro konyora enkoro ikogwaka bwangu ase naende efe ikora chinyigo na chichigo sibitwateba omochando korwa ase omobere egento mune amadini muna potassium kere nyinga ase omobere okora enkoro yawe koreki yake bwangu akio konyora ose mwokweyana nyenkoro ke waka bwangu ase ebinto ebinge bono chiacid chinyinge chira ase omobere okweyana gokobaki ogotwara omochando wokweyana bona butogotwara emechando muna anemia eyo ndwatebire nabo gotwara omochando bwa anemia gotwara omochando bwe wamawa kuna kubuneka utwara omochando bwenkoro chikidi nekero chiafere nabo chiko kwa omochando bwenkoro pia utwara egento kurunga atiferia nabo kunyetwara nero ekero kuligereria basacha n'abasubati mono mpanto kiane no konyora bagwa kuno bakonyora omochando yiga anene mono na basacha na bakonyanga kunyotwara ase eng'encho barabumba ligoto kose banyose na macha ya mange ose baenda sase bakuna gwe brudisha no bale bakonye kinywanchi kyabo ban igo bono lifestyle yabo nera bit tricky konyerenda kwerenda wabona barabukero barwalire na ina nene mono mbali gokoraki mbali kwenda nyakitali igo bono mochana batange ninyigwete bobe lakini onyata kwenda mapema achikoligereri wang'ani nkige kumochanda igo bono mochanda okonyora koreki bwa advanced bono liya mobekereze na liya gocha goteba nga yaya yabere bobe omo ko sare ko wechinyigo ase chinyagitari nkorora tori n'abanyagitari mbaro bari specific bakubene gusimunyagitari ndebese bakubene omochando dobwate specific abanyagitari bakorunga chini florologist aho bakorwali mono batege basomeire mono chisemo chichinyigo mono bono amna bakubene into what specialist bakubwana chinyigo biamono manje muri bibaro mnogenderete ko ibintu batagenderete kwanira igoro yo muchando wechinyigo oyu anene obere go guchanda abanta banke asegeka korende nere biyekero bono umuntu obwato muchando gose kwaro rire byarokera bibiko koirera ayoka gere una no bwato muchando yega gutara ase enyagitari eriobe goko bweni wa bono daktari ekero mwabere mukulingo lya gose yani inchira kichiri orate yo muntu abega kubwatia erio gwetaga guchya konyoro buroire bwechinyigo yendege tangani amacha amange wokonywa amacha amange gwasibire obuchafu buri korwa somobere nainde twafoide bige binte bigamune biwatatenga bonto chode chindagira chiachemo they have a lot of chemicals chindagira chiga processed foods njibwate toxins chire chinyinga somobere igotokoreki tochikyani chindagira chire processed mbi yakoli egento kerero lakini kereki kire genuine warorire igobone lifestyle yetu ne nabego koraki nabego tokonya ku change tunywa amacha amange byamuna totebiri ebirasi 12 aseri tuko chindagera tori buya tosibi na mariogo nyogoko ekorinya gitari twanyu kugungana muno munyagitari aturikera naboko ndote ngumutia yangu ngati oli na indomente mune chiga chipeni kiraza nene mono chigu na chiato chandera somobere amario ko ero sina ya pressure naro gokosiare muchanda chinyigo ryogo linde lyonsi gento kende gyonsi okoria no nyene ndagera manyanga ni chinyigo chigo koraki chigo filter igobone kiro okoria bakokoreki bakomanye okoria sine bintu bwato sema kirie bingi kwarorire osabantu muna bakora chemicals amoya ega bantu bali bakora okonyora nene mono batwarire mechando yechinyiga sengenjo chemicals chiriba koliko cha somobere obo bakonyara kungusa chitari gokora ki chitari gosibigwa korwa somobere chiengero omobere chinyigo cheto cha feri ana ningi kerio monta gwente gokora ekero bono yanyare kande buna otwarire omochando igabu guseka wechinyigo ningi keria gwente gokora asubugima bwaye asubugima bwaye nabwene togokiani mune echumbi omonyo nabwene togokiani gekogera uri nubwate noro kwenda komenta muno gokiani ogochikoriteini amache mona somobere igobono ntobwene endagera togokene ebinto mbire tobwene tokiani kori biribiyura chigoto chanda semebere mune chumbi the salt ntobwene tokiani asendagera gekogera salt egotia koreki sodium erera semonyo ime nigogo kora twariteini amache somobere onye chinyigo nchirigo sokibiya amache igobono ngochitori komenta tunyara kobaki
tukweretera emichandо emingi mono amachari muna atari gocoka agutigara sa ase emibiri yakora ki mubiri oswa kubimba igo bono omonyo gwenta gokora ki gokiani wasendagera nebinto binde biri processed tubwenete gokiani twali ibinto biri natural yebo ambia mono daktari aso gutumania maki guru y'umuchando bwo gusarika w'ekinyigo onekera to gukorera nintaite aso kurigereria ase kamere yega umanye gukuru bosemye bwawo gukiase omurigererio turigererie igaiga eriamanye inkia bwente gukora subuma bwaye wetanga kurasa umuchando yega nabo igo komenya ubuyima buru bwororo wetanga kurase amagoirande no nteguriro bw'ekinyigo cyoka nayo munyagetari mbosemye ki oraru cyaso mwancho murigererio bono omwancho omurigereria one oitolera aseri tukeriga bongo gotebiga chinyigo chito gochirenda na chichinchi ni chomobere eri ndo chirende biya chikore gasi yabo biya imbiya tokore ki tonywa amacha amange chindagire chiga tokona koli ofyo ngote ngene ready made tobia foide binte byo biko chikoto chanda semebere yetu na ndekero twairwe eliogo koronya gitari tiga tonywe eliogo kolingana muna twalikerwa ndo baisa gwetani ngabono tiganyuri nyinge tinkonye bwangu abwe togo chikorosia enchini yeto mubere ekunyara gutosiberia emeberi yete irinde togendere komento bugima na marwa tokyani amarwa ninga gotokora to punguza amacha isa tsomobere ekwera kwenda lazima aligiko ko dilute tonyu gonyo go konywa kanywa amacha amange lakini the wrong run manyangana ki amaru konywa na ba affect otware muchando w'ekinyigo bien mono daktari mwancho murire bona una kwa bere go koiwa daktari obere ga gotwerera manga obere gotumanyia manke iguru y'umuchando gusuguro ire bugusarika w'ekinyigo twabere to wesomya manke chinchera chiyo wetanga nabo igo na kimunda wete komenya egero no yekire na oikire gutwara umuchando yo bugusarika w'ekinyigo mwikachinga kicinda somoro bere go komenya okuyanda chikumira nende gukwanira amaroira manke nabo bemechando iyo agendrete guchanda emibere ya mwanyabantu abakorendera gutobwatia asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyaro wetera Ndizi TV News asomutandao Twitter @Ndizi TV News na bege website yaito www.ndizitv.or.ke onomurobero gwa komenya okuyaho kirakira kitkoria Jumatano guchaka ense ya munenu suweka chinsa ibere no muiroro ya neritkolia la misi chinsa isano na ibere ndaika 15 tiamu baso ekerbono to kogendra gusanga mange ngo kore twasore na inche Evalino Sera ngo kuganeria uburigereri burobya